tere! Selles videos ma näitan, kuidas paigaldada LibreOffice Windows 10 operatsioonisüsteemiga arvutitesse. Enne paigaldamist veendu, et sul on selles arvutis administraatori õigused. Seejärel ava veebilehitseja ja kirjuta otsingusse sõna LibreOffice. Otsingu tulemuste hulgast vali esimene leht et.libreoffice.org, mis on inglisekeelne, või teine libreoffice.ee, mis on eestikeelne. Avanenud veebilehelt saad programmi alla laadida kahest kohast. Kas vajutad nupule laadi alla või valid ülamenüüst Download, alla laadimine. Seejärel vali rippmenüüst versioon LibreOffice Table. Uuel lehel vajuta nupule laadi alla versioon 7.2.0. Arvesta, et versiooni number võib aja jooksul muutuda. Nüüd algab paigaldusfaili allalaadimine arvutisse. Google Chrome'i puhul on see nähtav lehe alumises vasakus servas. Kui kasutad mingit muud veebilehitsejat, siis võib leida antud faili arvuti Downloads allalaadimiste kaustast, kuhu ta tavaliselt pannakse, kui pole määratud teisiti. Kui allalaadimine on lõppenud, siis hakkab ikoon vilkuma ja avamiseks tuleb teha sellel hiirega klõps. Allalaadimiste kaustas olevale ikoonile tuleb avamiseks teha topeltklõps. Nüüd alustatakse programmi paigaldamist arvutisse. Avanenud aknast tee valik Next edasi. Järgnevalt avanenud dialoogi aken pakub sulle kahte erinevat paigaldamise võimalust. Valida on typical ehk siis tüüpilise paigalduse või custom kohandatud võimaluse vahel, mis on täpsemate valikutega ja lubab sul valida salvestuskohti, keeli ja muid vajaminevaid mooduleid. Kui soovid tüüpilist paigaldust, siis vajuta lihtsalt nuppu Next edasi. Avanenud dialoogi aken pakub sulle võimalust LibreOffice'i otsade loomiseks töölauale ja ka LibreOffice'i avanemist arvuti käivitamisel. Valiku tegemiseks tee klõps ruudul ja seejärel vajuta nuppu Install ehk paigalda. Nüüd avaneb dialoogi aken, mis näitab paigalduse edenemist. See võib võtta natukene aega. Kui paigaldamine on lõppenud, avaneb viimane dialoogi aken. See teavitab sind LibreOffice'i edukast paigaldamisest. Vajuta nuppu Finish, lõpeta. Programmi avamiseks tee töölaual oleval ikoonil hiirega topeltklõps. Tänan vaatamast!